ерекше бір кистаға тоқтап кетсем деп отырмын. Яғни бір сауағына мына бір сауақ мына. Мына жерден шыққан сауағы и осы да 11 түйін ұстапты. 11 түйін. Мен бір қолмен сүру қиын болып отыр. Сонда да сана кетейін. Мінекей. 1 түйін, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 түйін. Мінекей. Бір сауақта 11 түйін ұстаған. Астында да бар жа, көрсеттім. Ол кішкентай. Мына